Sara ni a mauhpa chyeju majaw re ai. Nang ngai a myit hkraw hta, wa Karai Kasang hpe shakawn, myit masin, wenyi hkumhkrang mahkra hte shakawn. 2023 ning ngu ai shaning hta, nambat langai mungga hpe anhte hkam la lu na matu, ga baw hku na gaw, ningnan ngu ai ga baw hta sha anhte matut na n-gun jawm la ga. Dang masha yawng hkra hte gaw ningnan grai ra ai. Dang gaw anhte shaning ningnan anhte kalang bai du wa lu sai, ndai hpe anhte hkrum ai shaloi, hkam la lu ai shaloi mung anhte hta grai kabu ai. Dang gaw lani masha law law gaw, shaning ningnan de du wa ai shaloi, myit hta kabu ai, pyaw ai namchyim ni hpe hkam la hkam sha lu ai. Anhte masha yawng hkra hte ningnan hpe grai ra ai hkrai re. Palawng ningnan, labu ningnan, anhte grai ra ai. Nta ningnan, mawdaw ningnan, sengke ningnan, yawng hkra hte hpe ningnan grai ra ai. Ningnan hpe grai ra ai ni re ai, grai marin ai ni re ai, dingsa hte ningnan nga yang, ningnan hpe anhte lata na re. Dai majaw anhte shaning ningnan du yang mung anhte grai kabu ai. Dai zawn sha, anhte nang ngai pyi naw gaw, ningnan hpe dai ram marin yang, ningnan hpe dai ram sharawng yang, ningnan hpe dai ram ra yang, Karai Kasang mung ningnan hpe grai ra ai re. Hpa majaw ndai sunat a ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe anhte a matu mungkan ga hte jaw dat ai, anhte a matu si hkam shangun ai ngu ai gaw, Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam, dai Hkristu hta, dai Madu hta ningnan tai wa shangun yu ai majaw re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu nna hkap la kamsham ai ni yawng hkra hte gaw, masha dingsa prat kaw na ningnan de re ai. Yubak a kasha, Satan a kasha kaw na Karai a kasha ngu ai asak hkrun lam ningnan hpe lu la ai re. Dai majaw ngu mayu gaw, Karai Kasang mung ningnan grai ra ai, nang hte ngai hpe ningnan byin shangun mayu ai, anhte sha ningnan ra ai n re, Karai Kasang mung ningnan hpe ra ai re ngu hpe dai ni tsun mayu ai. Dai gaw nnan hpe kadai mung ra ai, Karai Kasang mung grai marin ai. Dai majaw, nang hte ngai hpe mung ningnan tai shangun mayu ai. Ningnan tai lu wa na matu mung, Karai Kasang gaw anhte hpe lam galaw ya sai. Dai Madu Yesu Hkristu a marang hta anhte hpe asak hkrun lam ningnan de du wa hkra, Yesu Hkristu a marang hta anhte hpe lam hpaw ya sai re. Dai ngai dai ni ngai hku na, ningnan hte seng ai hpan mali hpe tsun mayu ai. Dai gaw Karai Kasang gaw anhte a asak hkrun lam hta e ningnan mali hpe shi galaw ya ai. Dai gaw langai gaw hpa ta ngu shaloi, anhte a wenyi hte seng ai lam re, asak hte seng ai lam re. Dai majaw Chyum laika hpe hti mayu ai, Chyum daw hpe hti mayu ai, anhte rau sha madat hkam la ga. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6 kaji 4 hpe hti na nngai. Dai re ai majaw, Hkristu gaw Kawa a hpung shingkang hte si mat ai ni kaw na hkrung sharawt la ai, hkrum wu ai hte maren, anhte mung asak sumdam ningnan hta e rawt hkawm wa lu hkra, dai baptisma hkam ai hta e anhte si hkam nna, shi hte rau lup makoi ai hkrum saga ai. Yang gaw, ndai gaw anhte madung tsun mayu ai ga si langai mi nga ai, asak sumdam ningnan. Ndai gaw anhte a wenyi hte seng ai, asak hte seng ai lam re. Dai gaw Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta si hkam ai, makoi mayang hkrum ai, masum ya nhtoi hta si du hpe awng dang na hkrung rawt wa ai lam gaw, anhte a htani htana de seng ai asak wenyi, dai yubak a shabrai si ai ngu kaw na lawt na matu anhte hpe galaw ya ai lam re. Dai majaw asak sumdam anhte lu la na matu, asak ningnan anhte lu la na matu Karai Kasang galaw ya ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra shaning ningnan du sai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte asak hkrung ai shawng lam, asak ningnan hta anhte hkawm ai ni rai nga ai kun ngu hpe myit shangun mayu ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni, shaning ningnan gade ma lai wa timung, gade ma anhte shang timung, anhte na asak hkrun lam hta e, wenyi hta ningnan n rai jang, asak ningnan hte rau anhte hkawm sa ai ni n rai jang, anhte na matu hpa lachyum n pru ai. Dai majaw dai ni mungga hkam la nga ai ni hpe n-gun jaw mayu ai gaw, dai ni nang ngai anhte na asak hkrun lam, shaning ningnan hpe sha anhte hkum kabu taw, nang ngai asak ningnan hta hkawm nga sai kun ngu hpe anhte myit shang sha ga. Nang ngai anhte na asak hkrun lam, dai Madu hta asak ningnan, asak sumdam ningnan hta anhte hkawm lu ai ni rai sai nga jang, ndai gaw shaning ningnan de anhte shang lu ai hta grau na kabu hpa rai nga ai, ngu hpe, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw nambat langai, anhte a wenyi hta ningnan rai na ahkyak ai. Anhte a asak ningnan rai na ahkyak ai. Dai Madu hta anhte na asak ningnan, wenyi asak hkrun lam ningnan rai jang, nang na matu galoi mung asak hkrun lam ningnan rai nga ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Nambat lahkawng hta, Karai Kasang anhte hpe ningnan byin shangun mayu ai gaw, myit masin ningnan re. Chyum daw hpe hti mayu ai, Roma laika daw kaba 12 kaji 2 hta e. Dai hta kaga, ndai dinghta ga a myit n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai, sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe nanhte chye ginhka lu myit ga, myit ningnan lu la hkra, arawn asam galai nga mu. Myit ningnan. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta e mungga hta tsun sai, dai hta kaga, ndai dinghta ga a myit n hkan dagraw ai sha, dai ni anhte na asak hkrun lam ni dinghta ga a myit sha naw ahkan nga dingsang, anhte na myit ningnan n re ai. Karai Kasang sharawng awng ai ningnan myit masin n re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe myit ningnan du la na matu mung galaw ya nga ai. Dai majaw anhte shaning ningnan du sai, anhte a myit masin ningnan rai sai i? Nambat langai, wenyi hta ningnan rai sai i? Wenyi hta ningnan tai sai wa gaw, myit masin mung ningnan rai wa na ra ai. Wenyi hta ningnan n re ai wa, dingsa asak hkrun lam sha naw re ai wa gaw, myit masin mung dingsa sha naw rai taw na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni n-gun jaw mayu ai, shadum jahprang mayu ai, nang ngai anhte na asak hkrun lam, gaja wa chyeju hpring ai asak hkrun lam ningnan tai na matu gaw, shaning ningnan hta anhte du lu na kabu ai hta, nang na asak hkrun lam, ngai na asak hkrun lam wa, dai Madu hta anhte a wenyi myit masin ningnan rai na matu grau nna ahkyak ai, ndai hpe grau na anhte marin ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw nang gaw tsun da sai, Karai Kasang a mai kaja ai sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe nanhte chye lu myit ga. Karai Kasang a yaw shada ai, Karai Kasang a mahkyen lam ni, Karai Kasang a mai kaja lam ni hpe anhte grau nna chye lu na matu, dai ni Madu anhte hpe tsun ai, myit ningnan lu la hkra, myit ningnan. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte myit ningnan lu sai i? Myit masin ningnan, anhte a myit mang ai lam ni, anhte a sawn sumru ai lam ni, lai wa sai aten na hte ya na hte maren sha naw re ai nga jang, myit ningnan hta anhte n lu shi ai. Madu hpe n chye, mungga hpe n chye shi ai aten na myit masin, myit masa, mungga hte n hkawm ai shaloi na myit masin, myit masa ni ya du hkra anhte kaw naw nga taw ai nga jang, myit ningnan hpe anhte n lu la shi ai. Dai Madu jaw ai myit ningnan gaw mungga hta tsap ai, mungga hpe marin ai hta n-ga, Karai Kasang myit ra ai lam hpe asan sha chye ginhka ai. Ndai gaw myit ningnan re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta myit masin ningnan mung lu la na matu anhte hta ahkyak nga ai. Ndai lu la na matu mung, Yesu Hkristu a marang hta sha rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a marang hta rai yang, anhte ni ningnan hpe lu la na re. Matut na anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang ningnan shabyin ya ai lam langai mi naw nga ai. Dai gaw hpa ta, nambat masum hta hkumhkrang re ai. Anhte a hkumhkrang, anhte a gawng shingyan. Dai ni ndai na anhte na asak hkrun lam mu lu ai ndai hkumhkrang mung, dai Madu hta ningnan rai na matu, mungga hta anhte hpe tsun da nga ai, shadum da nga ai. Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3 kaji 21 hta e, shi gaw arai yawng mayawng hpe tinang a npu e tawn da lu ai atsam shachyen nga ai hte maren, anhte a grit nga ai hkumhkrang hpe ningnan galai nna, shi a hpung shingkang rawng ai hkumhkrang hte bung hkra shachyaw jahtap na ra ai. Dai ni ndai mungga hta anhte hpe yu, dai ni ndai Chyum daw hta anhte hpe tsun da sai, anhte hpe shadum da sai, anhte hpe sharin ya nga ai. Grit nga ai hkumhkrang hpe ningnan galai nna, dai ni anhte a grit nga ai hkumhkrang ndai hpe Madu gaw ningnan galai nna, ningnan galai ya ma. Dai ni nang ngai na asak hkrun lam, na a mu lu ai ndai hkumhkrang hta mung, dai Madu hta ningnan rai na ahkyak ai. Ningnan galai nna, shi a hpung shingkang rawng ai hkumhkrang hte bung hkra, shi a hpung shingkang rawng ai hkumhkrang hte bung hkra shachyaw jahtap na ra ai. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, shaning ningnan hta, dai ni anhte na asak hkrun lam ndai mu lu ai lam mung, dai Madu hte bung ai, shi a hpung shingkang hte bung ai hkumhkrang anhte tai nga sai i? Anhte galoi mung tsun ai ga gaw, mungga hta tsun ai ga gaw hpa ta nga yang e, anhte hpe mu ai ni Karai Kasang hpe mu u ga. Nang ngai anhte hpe mu ai ni Karai Kasang hpe mu na matu, anhte a mu lu ai ndai hkumhkrang mung, grit nga ai hkumhkrang ndai hpe anhte hpa baw di ra ta, ningnan galai shai ra ai. Matut na mung, dai Madu gaw shi a hpung shingkang rawng ai hkumhkrang de bung hkra anhte hpe shachyaw na bai jahtap na re. Dai aten hta she anhte hpe mu ai ni Karai Kasang hpe mu na re. Dai ni shaning ningnan hta nang hpe mu ai ni yawng Karai Kasang hpe mu u ga. Nang hpe mu ai ni yawng dai Madu Yesu Hkristu a mai kaja lam hpe mu u ga. Anhte na asak hkrun lam hpe dai Madu hta ap nawng let, ndai mu lu ai, grit nga ai anhte a hkumhkrang mung ningnan galai ai ni anhte tai ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Labu palawng hpun galai na hpe sha tsun mayu ai n re ai. Anhte a shamu shamawt ai, anhte a tsun shaga ai, anhte a arawn alai ni, anhte a akyang lailen ni yawng hkra hte ningnan rai ra ai. Dai ni ndai mu lu ai lam, anhte shamu shamawt ai lam ni, anhte hkawm sa daw ai lam ni, anhte tsun shaga daw ai lam ni, anhte mu ai ningmu ni, anhte a lagaw lata ni, Karai Kasang a hpung shingkang de hpring ai hkumhkrang ni rai u ga, mungga de n-gun jaw mayu re. Dai asak hkrun lam ningnan de Karai Kasang anhte hpe du shangun mayu ai. Dai anhte a grit nga ai hkumhkrang hpe ningnan galai ya mayu ai. Dai ni anhte hpe mu ai ni yawng hkra hte, dai Madu hpe, Karai Kasang hpe mu wa na matu, anhte a shamu shamawt hkawm sa ai lam, myit mang ai lam, tsun shaga ai lam yawng mahkra hpe mung, Karai Kasang gaw ningnan galai ya mayu ai re. Galai ya ngut sai re. Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni, kaja wa Madu Yesu Hkristu hpe shara jaw ai ni gaw, ndai asak hkrun lam ningnan hpe mung anhte lu la na re. Grit nem ai anhte a hkumhkrang hpe ningnan galai ya sai. Dai Madu hpe kamsham ai ni yawng hkra hte gaw, dai ningnan hpe lu na re. Matut na nambat mali gaw hpa ta nga shaloi, Karai Kasang anhte hpe ningnan byin shangun mayu ai gaw, anhte a myit masin, anhte a wenyi, anhte a hkumhkrang hta n-ga, anhte a yawng mayawng hpe ningnan shaman ya ai wa re, ningnan galaw ya ai wa re, ningnan hpan ya ai wa re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, yawng mayawng hta ningnan rai na matu grai ahkyak ai mungga de n-gun jaw mayu ai. Dai Madu gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe yawng mayawng hta ningnan byin shangun mayu ai. Anhte a hkumhkrang myit masin wenyi hta n-ga, anhte hte seng ai yawng mayawng hta, anhte kaw nga ai yawng mayawng hta, dai Karai Kasang a myit ra ai lam, ningnan hpe anhte hpe byin shangun mayu ai. Dingsa gaw anhte pyaw taw ai ni n tai ga, ningnan hta pyaw ai ni she anhte rai ga, ningnan hpe marin ai ni she anhte tai ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Matut na, hpang jahtum hku na Chyum daw langai hpe hti mayu ai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika, 2 daw kaba 5 kaji 17 hta, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu u, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Dai ni ndai mungga anhte galoi mung na taw nga ai re. Ndai Chyum daw ni anhte galoi mung anhte na taw nga ai. Rai timung, manghkang gaw, ndai mungga, ndai Chyum daw, ndai mungga, Karai Kasang a ga ndai, anhte na asak hkrun lam hta n rawng ai gaw, manghkang re. Dai majaw, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, dai ni anhte ni, kaja wa Hkristu hta e galai shai ai teng yang, dai Hkristu hta anhte manoi ai teng yang, Hkristu hte rau anhte asak hkrung ai teng yang, Hkristu hta re ai teng jang, mungga hta tsun ai, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Ningnan hpan da ai ngu ai ga si hpe anhte myit dum ga, gram ai n re, hpan ai re. Gram ai ngu gaw, nga taw chyalu hpe, n kaja ai hpe la kau na, kaja ai hpe bang ai, ndai hpe gram ai ngu tsun ai. Dai gaw, Hkristu hta re ai teng jang, ningnan hpan ai re. Dai ni nang ngai na asak hkrun lam, ningnan hpan da hkrum ai wa rai sai i? Ningnan hpan ai ngu ai gaw, hpa n nga shi ai kaman re ai kaw e, matut nna, gin shapraw ai, shalat ai, bai galaw lajang ai hpe, bai hpan ai hpe, ningnan ngu tsun ai re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw Hkristu hta ningnan rai sai i? Dai hta n-ga, Hkristu hta e anhte a hkumhkrang myit masin wenyi ningnan tai ai hta n-ga, dingsa hte gaw lai mat wa sai. dingsa de seng ai ni yawng lai mat wa sai, dai ni anhte shaning dingsa mung lai mat sai, shaning ningnan de anhte bai du sai. Yu u, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam ni yawng mayawng hta, yawng mayawng hta ningnan tai wa ra ai. Mungga hta anhte hpe tsun ai, yawng hkra hte ningnan rai ra ai. Dingsa hte ningnan kayau n mai ai, pawng n mai ai, kayau n mai ai, ningnan nga jang, ningnan seng rai ra ai, dingsa nga jang, dingsa yawng lai mat wa ra sai. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni shaning ningnan de anhte du lu sai. Nang ngai a asak hkrun lam, nang a wenyi lam, nang ngai a myit masin, myit masa ni, nang ngai a mu lu ai hkumhkrang ndai ni, nang ngai de seng ai yawng mayawng hte Hkristu hta ningnan rai sai kun? Dai ni Hkristu hta ningnan rai wa na matu, dai ni ndai mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni ndai mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte asak hkrun lam hta, shaning ningnan hta kabu lu ai zawn, dai ni anhte ni shaning ningnan de du jang kabu ai, pyaw ai, ndai ningnan hpe anhte grai marin ai zawn, nang ngai na asak hkrun lam mung, Hkristu hta e hkumhkrang myit masin wenyi nga manga yawng mayawng ningnan tai wa na hpe, Karai Kasang grai ra sharawng nga ai, Karai Kasang grai myit mada nga ai, Karai Kasang grai marin nga ai, ngu hpe mung, dai ni anhte galoi mung dum let, ngai ningnan ra ai zawn, Karai Kasang hpe mung asak hkrun lam ningnan hte ngai daw jau na, ngu ai hku hpe anhte galoi mung myit hta bang ga. Ngai ningnan grai marin ai zawn, Karai Kasang hpe mung, nye a asak hkrun lam ningnan hte rau matut na ngai ap nawng na, daw jau na, nye a asak hkrun lam ningnan hte Karai Kasang a matu galoi mung ngai asak hkrung na ngu hpe, anhte myit masin hta galoi mung rawng nga ga. Anhte a wenyi hta mung galoi mung dai Madu hta kabu nga ga, dai Madu hta pyaw nga ga, dai Madu a ningnan asak hkrun lam hta anhte sak hkrung nga ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni shaning ningnan hta tsawra ai mungga hkam la nga ai yawng hkra hte, asak hkrun lam ningnan, hkumhkrang myit masin wenyi ningnan hte, yawng mayawng hte ningnan galai shai nna, dai Madu hta yawng hkra hte kabu gara nga u ga, ngu na mungga hte n-gun jaw let, ndai shara gaw mungga hpe hpun dim nngai. Mungga hkam la na lam sai yawng hkra hte a ntsa, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju ningnan ni matut matut nna hkam la lu nga u ga, yawng a ntsa chyeju hpring tsup nga u ga. Kabu pyaw ai shaning nnan, ya anhte bai du dep hkap lu, Karai a mauhpa chyeju majaw re ai. Nang ngai a myit kraw hta, Wa Karai Kasang hpe shakawn, myit masin, wenyi hkumhkrang mahkra hte shakawn. Du ai shaning nnan hpe hkap tau, myit hta kabu pyaw ai chyeju lu, tsaw htum Karai Wa a chyeju hkam la lu sai anhte shakawn. Du ai shaning nnan hpe hkap tau, myit hta kabu pyaw ai chyeju lu, tsaw htum Karai Wa a chyeju hkam la lu sai anhte shakawn. Nang ngai a myit kraw hta, Wa Karai Kasang hpe shakawn, myit masin, wenyi hkumhkrang mahkra hte shakawn. Myit masin, wenyi hkumhkrang mahkra hte shakawn.